деш хила долуш долу Ӏибадаташ. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везарехь, Шен дин дезарехь садогӀийла. Цхьа шо хьалха вай дийцира, хутбанчкахь дийцира вай, кӀеззиг хьан еш хила йолуш йолу Ӏамал кӀеззиг йолуш делахь а, иза кӀеззиг елахь а, иза Ӏамал шуна АллахӀ Дала хьуна дуккха яллуш хила долуш долу Ӏибадаташ дийцира вай. Дуккха хан яра уьш карладахьара бохуш, цхьацца вай вежарша, баккхийчара тӀехьа, и белхаш юханехь карладахьара бохуш, хан яра, цундела уьш юха карладохуш, юха царах лаьцна дуьйцур ду вай, юха а царах пайда эца хьовсур ду вай, хӀеттахь ледара вайначо а юха шен доӀанаш ду уьш, доӀанаш, цхьацца Ӏибадаташ ду уьш, уьш карладохуш, юха царах пайда эца хьовсур ду вай. Делан комаьршо ю-кх, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен лайшна цхьаццаьрга Ӏибадаташ дойтуш, эцу Ӏибадаташца, эцу Ӏамалшца сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен гергахь, ялсаманегахь уьш сабохуш хилар Делан комаьршо ю-кх иза. Эцу Делан комаьршонах комаьршо ю-кх, и Делан къинхетамах боккха къинхетам бу-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен лайшкара, вайгара цхьа къинош дийлчи, вай дохко ма-девллинехь, вай доггах дохко ма-девллинехь сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна гечдеш хилар. Тоба къобалдеш хилар. Тоба деш берш, шега гечдар доьхуш берш, сийлахь волчу АллахӀ Далла чӀогӀа дукха безаш бу-кх. ويجيب دعوة المضطرين, хьо гатвеллачу хенахь, хьуна цхьана барамехь хьовзийначу хенахь, сингаттаме хьовзийначу хенахь, эццахь ахь дехча хенахь, АллахӀ Дела ву хьуна орца волуш, хьуна гӀо деш верг. ويتجاوز عن المذنبين إن صدقوا التوبة. Иштта дуьнен чохь Дела реза воцурш лелийнехь а, баккъалла а тоба динехь а, шаьш деш хила долуш долчу тобангахь а, церан дегнашкахь дерг, вай дегнашкахь дерг хууш ма ву и сийлахь волу АллахӀ Дела. Баккъалла а и тоба цӀена хилар церан дегнаш чохь АллахӀ Далла ган ма гина, сийлахь волчу АллахӀ Дала цаьргара тоба къобалдеш хилар, ша берриге а иза АллахӀ Делан къинхетам бу-кх, бусалба вежарий. Иштта Делан комаьршо ду хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьа Ӏибадаташ шен элчанегахула вайна тӀедехкина, вайна гучудаьхна хилар. Иштта Ӏибадаташ ду уьш, шаьш цхьа кӀеззиг хӀума ма-аьллинехь а, цуьнан тӀаьхьа и ахь кӀеззиг аьлла хила долуш долу хӀума, я цхьа кӀеззиг дина хила долуш долчу хӀуманна дуьхьал хьуна дуккха ял луш хила долуш долу Ӏибадаташ. ХӀунда сийлахь волчу АллахӀ Дала шен комаьршо хьагойтуш вайна, вай ийманехь совдалархьама, Делан комаьршонах бусалба нах вай даккхийдерхьама, сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта Ӏибадаташ делла вайна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Ялсамане, эцу эхартахь хила долуш долу ниӀматаш, ялсамане хӀусамаш ша хьаьнга кечдина аьлчи, ша уьш кечдина-кх, ша ялсамане кхоьллина-кх боху сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь бохамаш беш ца лелаш. Дуьнен чохь шайгара беркат цӀаналла, оьздангалла бен хьа а ца гойтуш, шайгара тешам бен хьа а ца гойтуш, дуьнен чохь бохамаш беш боцуш, дуьнен чохь лакхера лоьхуш боцуш, хила болчарна кечйина ша и ялсамани, иза эхартахь хила дерг. Юха боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: والعاقبة للمتقين. И ирсе хин йолуш йолу тӀаьхье, и ирсе хин йолуш йолу тӀаьхье дуьнен чохь шех кхерам хила болуш болчарна, царна хила йолуш ма ю боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа боху: من جاء بالحسنة. Ша дуьнен чохь цхьа дика болх бинарг мила валахь а, хазлуш бен дацахь иза. Шен бусалба вешина хьалха хаза велавелла, хаза салам далар бен дацахь а, иза диканах ду иза, ша цхьа дика хӀума динарг мила валахь а, فله خير منها. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, цо дина хила долуш долу диканел а, цул а совдаьккхина диканехь а, тӀаккха бекхам бийр бу ша цу диканца. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. Амма ша цхьа вон динарг мила валахь а, вон деш хила болуш болчарна ша динчун бен бекхам бац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цу аятангахь вайна хӀун пайда бу те аьлчи, чулацам чӀогӀа хаза болуш, шен чохь дуккха къамел дан йиш йолуш, дуккха дийца йиш йолуш, шен чулацам болуш аяташ ду уьш. والعاقبة للمتقين аьлча, цуьнан царна билгал долу-кх Делах кхоьруш хила болуш болчу нехан хилар и ялсамани. АллахӀ Дала и ялсамани дуьнен чохь шена муьтӀахь хила болчу нахана еччина хилар, цӀена хила болуш болу лайшна еччина хилар. Иштта цу аятангахь болу пайданаш цхьа пайда бу-кх, ахь цхьа Ӏибадат дичи, я ахь цхьа дика хӀума аьлча, я ахь цхьа астагӀфируллахӀ аьлча, я ахь сагӀа делча, я ахь цхьаьнга хаза дош аьлча, дуккха а ду-кх и дика белхаш, дуьйцуш ду-кх вай уьш. Ахь цхьаъ динехь, сийлахь волчу АллахӀ Делан комаьрша ву иза. Уггар комаьршаниг ву иза АллахӀ Дала, хьан хьесапехь а воцуш, и цхьаьна дуьхьал вуно боккха диканца бекхам беш ву. Кхечу аятехь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ومن جاء بالحسنة فله عشر أمثالها». Шаьш дика хӀума динарг мила валахь, цхьа хаза Ӏибадат динарг мила валахь, я цхьа хаза зикар динарг мила валахь, я тасбихь дина хуьлийла цо, я ла илаха иллаллахӀ аьлла хуьлийла цо, я астагӀфируллахӀ аьлла хуьлийла цо, «فله عشر أمثالها», цуьнан бекхам ша иттех сов баьккхина ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Я Ӏамалш, вай юьйцуш йолу Ӏамалш, муха Ӏамалш ю аьлча, уьш тӀе а эцна, уьш дагахь а Ӏамийна. Цаьрца Ӏамал еш волуш волчо вуно чӀогӀа шен са йоккхур йолуш. Я Ӏамалш бахьана долуш Далла гергахь шен чӀогӀа боккха хир болуш. Амма цаьрца пайда ца эцна волуш волниг цхьана дийнахь чӀогӀа дохко вер волуш, иштта ша тамашийна цхьа беркате Ӏамалш ю уьш. Царна уггар сиха вайнаш бара-кх, бусалба вежарий, Делан Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна. «فكانوا أحرص الناس عن السؤال عنها». Уьш бара хьуна иштта хила долуш долу Ӏибадаташ, АллахӀ Дела гуттар а чӀогӀа реза веш хила долуш долу Ӏибадаташ, Делан Элчанна чӀогӀа хоттуш бара уьш, чӀогӀа тӀаьхьа бовлуш бара уьш, хӀунда аьлча Ӏамалш таса а белла, Далла гергахь дерг, шайн ял яккхархьама мелла алсам. «وكانوا أشد الناس تأسفا إذا تأخر عنهم بلوغ العلم بها». Ма чӀогӀа къайлане хилар уьш, шайн цхьа хан яллалц иштта хила долуш долу Ӏибадат хуьлийла иза, иштта хила долуш долу цхьа эхартахь хьуна чӀогӀа пайда хир болуш болу цхьа Ӏибадат, я Ӏилма шайга ца кхочуш, хьеделлачу хенахь хьалхе хиъна делира шена иза. Эцу хенахь дуьйна Ӏибадат деш хир ма вара ша бохуш, чӀогӀа гӀайгӀане хуьлуш хилла уьш. ХӀунда шаьш тӀех сутара болу дела, АллахӀ Дела реза ву, шаьш тӀех сутара хилла дела, эцу эхартахь долуш долчунна. Эцарах ду хьуна Ӏумар ибн Хаттаби кӀант Ӏабдуллахь, Дела реза хуьлда цунна, ша шинна а. «كان يصلي على الجنازة ثم ينصرف». Цо хӀун деш хилла аьлча, дакъа дӀадолийначу хенахь, докъа ламаз а дой, цул тӀаьхьа дӀавуллуш берш Ӏад дуьтий, дӀавоьдуш хилла иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ницкъ ван эр долуш долу хьадис хезна ца хилла цунна. «وعندما بلغه قول النبي صلى الله عليه وسلم», цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь цунна хезира Делан Элчано аьлла хилла долуш долу дешнаш. Уьш муьлш дара: «أن من تبع الجنازة حتى تدفن فله قيراطان». Хьадис цхьа агӀо хезна хилла цунна, шолгӀа агӀо хезна ца хилла цунна. Дага дӀаволлавахча, цуьнан тӀе докъа ламаз дичи, цхьа лам сагӀина делла санна ял ю аьлла дара, амма и дӀаволлалц цигахь и дӀаваханчунна ши лам сагӀина делла санна ял ю бохуш хилла долуш долу. И шолгӀа дакъа хезна дацара цунна. ТӀаккха чӀогӀа дохко вийлара иза, цо алара: «Дала висийла, хьалхе хезна хилла делира шена, ма дукха ял эшам хилла шена. И хьалхе хиънехь, вуно ял яьккхина хилла ма яра ша», бохуш, иштта гӀайгӀане хилира иза. А вай хьал муха ду аьлча, и таг дӀаволла даханчу хенахь, дукхах берш, чу ца бахка гӀерташ, хӀуъа дина ца хьалхара дӀабовла гӀерташ, дехьа бовла гӀерташ, сехьа бовла гӀерташ, хьан чу дуьйла аьлча, хьан оьгӀаз вазиг чу волу аьлча, карахь ламаз дац шен. Таг дӀаволла оьцуш хила волуш волу стаг цӀан ламаз эцна. Аса кечвелла, цхьана дийнахь со дӀаволлур ву-кх бохуш, эцна ойла а еш, гӀайгӀане а волуш, ваха везаш ма вай аса кешнашка. Вахча, шиъ лам дашо сагӀина делла санна ял хуьлуш ю хьуна. Цу чохь ламаз дахь, и таг дӀаволла цигахь. Мел йоккха хӀонс ю иза. Вайн оццул цӀа сагӀа а далур дац, оццул дика бохург бало бац, хӀетте а АллахӀ Дала и таг ара а лелла, цуьнца и дӀа а велла, и таг а наха царна. Эццахь ламаз дина, и таг дӀаволлалц хьуьйсуш оццул ял хуьлуш хилча, эццахь ледарло ма елаш, бусалба вежарий. Вай ламазан чу дуьйла бакъ дезаш дац, вай и маьждиг къийса дезаш ду-кх, я и маьждиг тоьа а ца тоьуш, хьалхалуш болчаьрга вайна маьждиг ца тоьа, доккханиг де бохуш, кхаьрга дехарш дан дезаш ду-кх вай. Вай маьждиг дуза а ца дузу наггахь. Кхана Ӏуьйранна хьо дӀавуллур ву, эттахь вай марзделла дӀагӀахь, хьуна тӀехь ламаз деш болу нах хир бу иштта кӀезиг. Ткъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 100 бусалба стаг доггах тӀаьхьа а хӀоьттина, ламаз дахь, доккха ламаз дахь, эцу веллачун гечдийр ду бохуш хилча, вай 200 хилча, 300 хилча, кхин тӀехь Делан къинхетаме дог догӀур яра оцу веллачун. Цундела вай хӀунда доьлхуш ду и стаг дӀаволла? Цуьнан дика хир бац те? Цигахь доӀа деш, Делан гечдар доьхуш даха дезаш ду вай. Цундела ТӀехь нислур ду вай, и докъа ламаз дар тӀехь къаьстина, карахь ламаз долуш юханехь кешнашка а ма волу цхьа а, дерриге маьждиг чу а ламаз деш. ХӀунда аьлча вайна маслахьате дерг, вайна пайдехь дерг ду иза, кхана Ӏуьйранна вайна а дийр ду ламаз. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бусалба дин долуш хилар вайна. Иштта вай юьйцур йолуш йолу Ӏамалш, ала ша лело кӀезиг долуш, дай долуш, амма и боху ахь бичи, шен дуьхьал дукха ял хуьлуш хила долуш долу Ӏибадаташ хьалхарниг хӀун ду? ХӀинца вай и дуьйцур ду уьш, и белхаш, и хӀора болх аьтта карор бу вайна, эс хӀора белхаш тӀехь вай ледарло еш карор ду шен вай латолуш. Хьалхарниг, متابعة المؤذن في أذانه. Азан дечу хенахь, молла кхойкхуш хила волуш волчо молла кхойкхучу хенахь, цуьнан тӀаьххье алар. Ма йо вай и ледарло, бусалба вежарий. Молла кхойкху замангахь хабарш ма дуьйцу вай. Молла кхойкху замангахь некъа воьдуш хила волуш волу стаганна, и кхечу динехь волуш санна, и бусалба воцуш санна, и молла кхайкхар, и чу вола боху, и шега ца боху аьлла дӀавоьду вай дукхахберш. Эшарш лоькхуш дӀабоьлху цхьа маьждигехь молла кхойкхуш, вара вахьада, эшарш лоькхуш дӀабоьлху вай, вежарий. Бусалба хилар дац иза, АллахӀ Дела оьгӀазвохуьйту иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду, Делан Элчано вайна хьехна а долуша, вайна тӀедиллина а долуш суннат ду иза, азан дечу хенахь хьайн къамел ахь Ӏаддитина, эцу азан деш хила волуш волчун тӀаьххье ахь ала. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏамал йича хин йолуш йолу ял йийцина вайга, хьовсийша. إذا سمعتم المؤذن, шайна азан деш верг хезча, فقولوا مثل ما يقول. Аша олийла, эцу азан деш хила волуш волчо олург олийла аша. Аллаху акбар аьлча, ахьа Аллаху акбар олийла. Цо أشهد أن لا إله إلا الله аьлча, ахьа أشهد أن لا إله إلا الله олийла. Иштта тӀаьххье олийла аша. فإنه من صلى علي، ثم صلوا علي. Цул тӀаьхьа боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, молла кхайкхина ваьллачу хенахь, шена салават дала аша. Шена салават дала аша. فإنه من صلى علي صلاة، шена цхьа салават дичи, шена цхьа салават дичи, доцца ду и доӀа Ӏамал деза. И василат доьхуш, Делан Элчанна василат доьхуш, доӀа ду иза, молла кхайкхина ваьллачу хенахь. فإنها منزلة في الجنة. ХӀун ду те и василат? И василат ду-кх, эцу ялсаманен чохь цхьа дарж ду иза, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу ялсаманен чохь цхьа чӀогӀа лакхара дарж ду иза, لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله. И цхьанна бен хир долуш дац и дарж. Оццул лакхара дарж ду иза эцу ялсаманен чохь. Цхьанна бен хир долуш дац и дарж, وأرجو أن أكون أنا هو, ша дог дохуш ву, сийлахь волчу АллахӀ Дала и дарж шена даларе дог дохуш ву ша, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул Далла гергахь веза ву вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. فمن سأل الوسيلة حلت عليه الشفاعة. Эццахь шена доӀа деш, иза доӀангахь дош долу василат, и дарж шена дехнарг мила валахь, кхана долчу къематдийнахь, ва хьалха дийцира иза, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматана шафаӀат деш. Цхьацца хӀума тӀе ца тоьу, цхьацца сехьа вала рицкъ ца тоьуш, шен Ӏамал ца тоьуш, уьш гатбелла хила волуш болу нах, дуккха нах шен умматах, бусалба наха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала шен пурба делла, пурба деллачул тӀаьхьа шафаӀат деш бу, бусалба нах кӀелхьарбохур болуш бу-кх, эцу жоьжахатин чу эгар. Эцу дийнахь вай хӀора хила тарло-кх, эцу Делан Элчан шафаӀате хьаьжна хила тарло вай хӀора. Кхана долчу къематдийнахь вай хӀора вайга цхьа ледарло яьлла, вай дина хила долчу Ӏибадатца ца даьлла, эша а эшна, вай хӀора хила тарло шуна, хӀинца Делан Элчан шафаӀат ца дахь, чу эгна девлла-кх жоьжахатин чу боху, иза хьолехь хила тарлуш ду шуна вай, цундела вайн Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа лелийнарг, молла кхойкхучунна, азан дечунна тӀаьхьа ала а олуш, и суннат лела а дина, шена и доӀа деш хилла волуш волниг, حلت عليه الشفاعة. Кхана долчу къематдийнахь шен шафаӀат кхочур ду цуьнга. Муха дуьтур ду вай оццул деза хила долуш долу Ӏибадат? Оццул Делан къинхетам муха буьтур бу вай? Мел атта ду иза, мел дай ду иза. Амма цуьнан дуьхьал хуьлуш хила долуш долу Ӏибадат, цуьнан дуьхьал хуьлуш хила долуш долу дика боху, иза цуьнан мах бабас тӀех боху боху иза. Цундела молла кхойкхучунна тӀаьхье, ма азан деш волчунна тӀаьхье аларе, цу тӀаьхьа пайхамар салават а долуш и доӀа даре. ШолгӀаниг хӀун ду? قراءة آية الكرسي عقب كل صلاة وعند النوم. ШолгӀа хила долуш долу вай дуьйцуш хила долуш долу Ӏибадатех шолгӀаниг ду хьуна. Ахь ламаз дина ваьлча, ахь фард ламаз дина ваьлча тӀаьхье ахь Аятул-Курси дешар. Наггахь бен вайн хир вац вайн юккъехь Аятул-Курси дагахь ца хаьаш. И аятал курси хьо ламаз дина ма ваьллинехь, ахь и деш, иштта хьо дӀавижале, ахь и дешар пайхамаран суннат ду иза, цуьнан дуьхьа вайна хила йолуш йолу ял вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ма яьккхинчу хӀинца а дуьйцур ду вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьарле даккхаргахь, фард ламаз динчул тӀаьхьа, ахь аятал курси дешарехь хуьлуш хила болуш болу дика болх буьйцуш: «من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة», хӀора ша ламаз массаза до, аятал курси доьшуш хилларг мила валахь, «لم يحل بينه وبين دخول الجنة إلا الموت». Цунний а, и ялсамане чу вахарний юкъахь цхьа хӀума хир боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун ду, валар ду. Ма боккха болх бу иза. Ма Делан къинхетам бу иза. И бохург ду. Хьуний а, и нагахь санна и аятал курси хӀора фард ламаз дича хьо и доьшуш валахь, хьуний а, ялсамане чу вахарний юкъахь цхьа валар доцург хӀумма а хир дац боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вайн хӀоранна хаьаш долуш, вай хӀоранна лело йиш йолуш, ва пайхамаран суннат ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма дӀавижале и аятал курси деша цуьнан болх хӀун бу аьлча, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, и дӀавижале аятал курси дешнарг мила валахь, «فلا يزال الله عليه من الله حافظا». Са хиллалц АллахӀ Дала Ӏалашвойтур ву иза массо а кхочу бакъ. «ولا يقربه شيطان حتى يصبح». Ӏуьйранна валлалц АллахӀ Дала улле жин, шайтӀа дохуьйтур дац. Цундела цхьаболчара шайн жинаш буьйсанна хьийзадой, тӀаккха цхьаболчара шайн бӀаьлгӀанаш хӀуьттий олий дуьйцу. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна дӀавуьжучу хенахь лелош хила долуш долу азкараш а лелийна, хаза ламаз а эцна, хаза аятал курси дешна дӀавижчхьана, АллахӀ Делан пурбанца цхьа а новкъа хьовзам хир болуш бац. ШолгӀаниг и ду. Эцу юккъе имамо тесбихь дечу хенахь, цо аятал курси доьшучу хенахь, вай дукхах беш, наг бен воцург а дукхах беш, цо аятал курси дешахь цуьнан кхача а хуьлий Ӏад Ӏа вай. Цо аятал курси доьшучу цуьнан царна тӀехь и аятал курси деша деза, хӀунда аьлча аятал курси дешар шех дӀа ца тилийтархьама, я тесбихь дӀадаьллачу хенахь дина аятал курси юкъара далийта ца деза. КхоалгӀа Ӏибадатех Суратул-Бакъара олуш, аса Къуръан чохь уггар дегӀе долуш сурат ду иза, могуш воцучунна, иштта жине балхоша хьийзош волчунна, деш чӀогӀа шех дарба а долуш, сан чӀогӀа беркате а, хаза сурат ду иза. Суратангахь тӀаьххьаллечу кехат тӀехь и чекхдолучу хенахь, тӀаьххьалле аяташ ду, и аяташ дозалла чӀогӀа тӀех доккха ду иза. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лаьцна дийцина дуьйцур ду вай. КхоалгӀа Ӏамал, вай юьйцучу Ӏамалшах кхоалгӀаниг ду хьуна, и Ал-Бакъара сурати тӀаьххьалле аяташ хьан дешар. ТӀаьххьалле ши аят ду уьш. ХӀора буьйсанна, хьо дӀавижале а, иштта дешар пайхамаран суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн Элчано боху: «من قرأ الآيتين من آخر سورة البقرة», оцу Бакъара суратах тӀаьххьалле ши аят дан ша доьшуш хилларг мила валахь, хӀора буьйсанна, «كفتاه», оцу шина аято кхачо йийр ма ю цунна. Кхачо йийр ма ю цунна, массо а вочух а, цуьнан цатам хиларх а Ӏалашвийр ма ву иза боху иза. Цундела и аят, ши аят дан да дац, ши аят дага Ӏан да, хьан хала дац иза. ДиъолгӀаниг цхьаъ дуьйцур ду вай тахана, вайн Элчанна салават диллар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхунна ахь 23-чу вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ван де ду. ТӀаккха муххале а хӀокхунна салаваташ дахкаре, мелла а Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салаваташ дохкуш вовза гӀерташ, дика белхаш беш а, Делан Элчанна суннатана тӀаьхьадаза гӀерташ, садовла гӀерташ хила дезаш ду вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى علي صلاة واحدة», шена цхьа салават динарг мила валахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала цунна дуьхьал 10 салават дуьллу цунна. «وحط عنه عشر خطيئات», цо цхьа салават делча, 10 вон, цуьнгара яьлла хила йолу цхьа 10 ледарло АллахӀ Дала гечдан дӀайоьду цунна тептар. «ورفع له عشر درجات», иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала 10 даржангахь соввоккху иза боху, цкъа салават делча, цкъа салават делча. Цундела мелла салаваташ дахкар вай ялсаманехь даржехь ойуш, сийлахь волчу АллахӀ Далла гергахь ялсаманен чу Ӏедалар бен вайн хуьлуш зен дац, пайда бу вайн муххале хуьлуш. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийначу хенахь салават дуьллуш хила везаш ву, хӀора а ладоьгӀуш валахь а, хутбанга ладоьгӀуш валахь а, салават дила деза, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай мел хьехийча а, хӀетте ледарло йо цуьнга салават дилар. Оцу Шам олучу махкахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча хьахийначу хенахь, гӀу, гӀу ялара цара Делан Элчанна салават дуьллуш, иштта марзъяла деза вай салават дан деза вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаьрбашна ваийтина а вац, кхечарна ваийтина а вац, вайн массарна а цхьатерра ваийтина вайн Элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь совдохийла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала мелла а вай кӀеззиг ду дуьнен чохь йош йолчу хенахь хӀонсех тавфикъ лойла вайна.